turabyibutse ivyo yakoze ashimwe turabyibutse we ivyo yakoze ashimwe amaso yacu yabonye byinshi amatwi yacu yumvise byinshi intambwe zacu wazaguriye kumukorera ibyo akora n'imbabazi agira nibyo bituma tumukunda imbere ye niho hari byose twifuza Uwiteka ashimwe ashimwe mu buzima hari byiza tubona tukabifata nk'ibisanzwe rimwe na rimwe tukumva ko byari bikwiye no kubaho nyamara burya hari Imana isumba byose bikora yitwa Uwiteka nyir'ingabo ashimwe mu buzima hari byiza tubona tukabifata nk'ibisanzwe rimwe na rimwe tukumva ko byari bikwiye no kubaho nyamara burya hari Imana isumba byose bikora yitwa Uwiteka nyir'ingabo ashimwe n'izina rya Yesu buri muntu uri mu iteraniro ry'abera hano nabwira Imana mu magambo ye uyibwire ngo Mana mu magambo yanje make nguhaye icubahiro ku majoro wandinze ugaca nkiriho nguhaye icubahiro ndaguhimbaje ko wandindiye abantu ukandindira umuryango ibyabaye nzi ko atari byo byari kuba wambereye Imana nubwo hari ibyo ntarabona nubwo hari ibyo ntarageraho nukuri paya agaciro ibyo wakoze paya agaciro imirimo yawe paya agaciro ububasha bwawe vugana n'Imana kuri iyo ntebe wicayeho Mana y'imbaraga we Mana paya agaciro Profete de Merzene Tani tota tasolari Taite Moya Oigwele Oigwele ndabyibuka ibyo wakoze Mana Yo ndibuka imirimo yawe Moya ndibuka imbaraga zawe ndibuka uburinzi bwawe ndibuka inzira wanyuzemo undengera ndibuka ibitangaza ndibutse Mana ndibuka imirimo yawe Refese de Berzene Garadariye Inama zarateranye zifata ubusa narakubonye Mana Haleluya haleluya imvugo z'abanyanga zose ntacyo zapfa narakubonye cecetse narakubonye Mana ibyo wakoze birengeye imitego y'umwanzi yose yafashe ubusa te no tawayiro taona samila ndengo la sarmege na fanda zangi ya lambande la cafre de mutanga ndala zambiranga artejine des insida de gas orpese de fezineri e donengo la dali ardre finese de bonifoke jaona zemba tango la sarma faginando yo lo veo Rabrejene zare de no fangina da profane zadinaria somende la fogina boa Ardrejene fede zombilari ando Ikimana ibona amarira yacu atari amarira y'umubabaro ahubwo amarira azirikana ibyo Imana yakoze
reka tuzamuke imbere y'Imana. Ai yo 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 Tangua sambela nganga, cangula sarmagina fandoaio. Rogarime desensidade carte desovine. Waradutunze Mana, watubeshejeho Mana. Abadafite akazi wababehereye Imana, ubatungira imiryango, ubarindira imiryango. Wishurira abana amashuri. Wamana we tukuzamura icubahiro, turaguhimbaje gitare cy'amahanga. Waturinze kumaramara, waturinze kumaramara, waturinze gukorwa n'isoni. Waze kwabisi baducisha mu ijisho Mana. Ndibuka imirimo yawe Mana. Ndibuka imirimo yawe Mana. Turacyashima abavandimwe, turacyashima abavandimwe. Babyeyi bacu turacyashima, ba mama ba papa turacyashima Imana. Zamuka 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 zamuka. Kurana banje ndasirikana ineza yawe, ndasirikana imirimo yawe Mana. Brejene der sanengala dar veneza ba. Abana banyuze ku mazi ashushe ntacyo yabatwaye. Ndasirikana ineza yawe Mana. Bakoze kuri za prise ntibasha. Banyuze aho za gaze ziteke ntibahiye. Ahora saíla mandango, tangula saí. Tawila marsenonga la fandela mbeo. Jeme a sanfenengai. Mana we, mana we, mana we, mana we, mana we. Haramu wahere abana zafiza. Abari baravuze zafiza barazibonye baragenda. Abari bakeneye akazi bamwe barakabonye. Hari ababyaye, hari ababonye urubyaro, hari ababonye urubyaro, hari ababonye urubyaro w'Imana we. Cyubahiro cyawe Mana y'imbaraga we. Nta magambo dufite twavuga Mana. Ai data wa twese uri mu ijuru we. Mana ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo we. Waduhaye urusengero Mana. Waduhaye aho dusengera w'Imana we. Wege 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 ma. Tangu ala sarmagenanda la sabonia veloa. Arbejinese desensidade carte de Sofia. Warinze abana bari muri Amerika. Abana batari kumwe n'abavyeyi. Abana batari kumwe n'abavyeyi. Wabaye Imana babera Imana. Taona sembela nganda la gavre de Sevine. Tangu ala sambre de niferie Sofia. Tangu ala sambre de nifarisene. Arjenese de borifenega la tariendo. Ntiwirengagishe amarira yacu Mana, ntabwo wirengagishe gutaka kwacu, twaratatse urumva. Aida no vande la sambre di varie sobe, ardreshe ne vande l'anghila sobe, tonga la sambre de ferie sobe, ardreshe ne vande l'anghila la artesine des infidèles de nola, ardreshe ne vande l'anghila la ba, bongelasme des incidents de kangu ala samina dai. Tragilere de no vandi la samba langao. Tangu ala sarme che na fa nome la boa. Tangu ala sambre de di farie somelanga. Yeme. Ngozamura amaboko tugahimana icora tuzamuye ibiganza. Imana yacu yarabikoze. Wovugiriza Imana karuru uzamuye ibiganza byawe. Yesu ashimwe. Ahabwe icyubahiro. Ndashimira umuyobozi wa gahunda ko yubahirije igihe hamwe n'abavuga butumwa. Kuko guhera saa 12 tugomba kuba dutangiye gusenga. Uyu ni umunsi w'amasengesho. Uyu ni umunsi w'amasengesho. Ntitugomba kuza tuvuga ngo ni umunsi wo gusenga ngo ubu munsi w'ibindi. Nubwo ibindi navyo bigomba gufasha. Ariko amasengesho agomba kuba ari ikintu cy'agaciro kiranga uyu munsi. Uyu muriro ntubatera ubwoba, hari umuntu watuguriye moteri hano.
umuzana ubutesi uhawe uteta moteri bagiye kwitora ahantu ubu butesi bwayo tuzoganira neza turebana agahayo kazobushiranaho Bwana sifiwe haleluya uwo muntu Imana imuhiki umugisha muzamuye ibiganza gira ijambo rimwe umuvugaho Mana Israheli we icyo azakora cyose kizamubere cyiza pesa inzira ze uzazikuremo ubunyerere abana be bahumugisha namaganye inyatsi n'umwaka mu buzima bwe katika jina la Yesu baraka z'Imana zibube katika jina la Yesu muvuge ngo amen amen buriya dufite igiterane cyagarukana amashimwe mureke mbabwirira ijambo ntabwo tugomba gushima uko tubonye tugomba gushima uko dushoboye abantu bose baje hano tubahaye ikaze turabanezererewe Imana ibagirire neza abavuye hanze nabonye mwene data Imana igumugisha n'abandi mwese Imana ibagirire neza hari abavuye Nyamata hari abavuye Kabuga hari abavuye mu ntara ahantu hose Imana ikugirire neza garukana amashimwe n'ugushima uko umuntu ashoboye ntabwo ari ugushima uko ubonye nimba tugeze mu mwanya wo kubyinira Imana nukuyibyinira kubera ibyo yakoze Dawudi yarabyinye sobanurira abantu bageze hano bwa mbere yenda kubyinira Imana ntabwo ari ukubyina gusa kubera iriya nanga irimo iravuga nukuzirikana nuguha agaciro imirimo Imana yakoze tugakora igikorwa kirenze gutanga nubwo twotanga kirenze kuvuga nubwo twovuga imbaraga zacu fizike tukazihesha Imana icubahiro muri ubwo buryo kubera imirimo yakoze ndabakangurira ko utubera umwanya wo gushima bitandukanye n'ikindi gihe twigeze dushima tugashima uko dushoboye apana uko tubonye nibizaza bigera mu mwanya wo gusenga ushima uzusenga uzamura ijwi ryawe wumve ko rigarukiye hahandi apana birya by'amajeste gusa bazavuga ngo turashima Imana abasirimu ukabona barimo barazengurutse umutwe gusa ngo ntibashaka kuvuga badasarara amajwi yanyu ko yasaraye mutaravuze n'ubundi azosarara azoshira gushima Imana uko dushoboye ndashimira protokole nayo nkibagiwe uyu munsi mwakoze neza cyane ko muraherekeza abantu minota mikeya kabisa maze hano nari nagiye gufasha umuntu ufite intambara mbonye muhamu protokole abantu neza mwaba Kristo mwe mwashuti zacu mukwira icubahiro mukwiye service nziza kandi umuntu ndiyo kwirirwa hariya ngo akore nabi kandi n'ubundi yiri wahagaze abakwiye gukora neza Imana ibaha umugisha protokole kandi Imana ibagirire neza Bwana sifiwe haleluya dusenga nibutse ikintu ubarikiwe papa Zaburi nibutse ikintu nibutse ukuntu Imana izitugirira neza tutari beza ese murabyibuka izitugirira neza gusa ugakora amanyanga ugapfutika ukamanuka ukazamuka ugakanje ibyatsi ukagira gute ukagaruka ikavuga ati uri umwana wanje ndagukunda mureke dusubire dushime ariko noneho mu magambo avuga ngo Mana nubwo ntari nkwiriye wambaye ibikwiriye nubwo ntagize neza we wangiriye neza nubwo ntari mwiza we wangiriye neza nimusubiremo dusubire dusenge Mana we wangiriye neza Mana cyubahiro kibi cyawe nubwo ntari ntabwo witaye ku ntege zawe Mana ifite imbaraga n'ububasha nubwo tutari dukwiye wakoze imirimo n'ibitangaza Tao, Taila Sarmageno, Fonde la Sambrege Nezariagro.
Tawisme necessidade de garfene sobera. Calça me lavanto agora. Longa longa zamani a fan Santaranga e dele na merecendo. carta divisão de zona. Argenice de Bonifarida. Na carta tivasi. Addition des incidents. Akisomito Formire de taso. Berzenenga. Tangananga na gando na taosa. Dossier de vestido. Ne terova. warakoze yesu warakoze Visite des yesu incidents. warakoze yesu Derogação de izina rya Borfenenga. yesu Wagiriye neza izina kayitiriye rya na. yesu w'i nazareti Caola Samila Tandre Felisa Lebra di Nagelo. Argenese des incidents de carte de Jésus. Longa longa Samania Fere de Longela. Artimetique des inge de verde. Longa la Sarima de Nanga la Sabre de Ferie. Corte des ingénierie Fodelo Mango. Wange wange Zami la Cabre des incidents. Santre des ingénierie Fogela Mawa. Wanga wanga ya saona rimadena sangi la Cabre de Ferie. Utita e kundege kezanje. Utita e kuhomoka. Wangirie nesa dabibona ba. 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 Wangirie nesa dabibona wa mana we. Wangirie nesa dabibona wa mana we. Kaola Samira Dawa. Wanga wanga ya saona mida. Ragena fase mere de nonga la sariberia. Artegine des incidents de gare. Tango la sarme fedena bi. Artegenese des infinerie do. Je ne fonde le sari marita nonga la fa. Je ne fondre de gari marisa no. Je ne fondre de gari modelo fa. Carte des ingénierie fodelo me. Romantique vesenira de nonga la sar modelo. Modalité des enchères. Tango la saina do. Adoração des ingénierie fodelo ma. Wanga la salari merte nonga la saina veo. Castegine des ensilar me de lo amor. Amorização de verserie que le solao ma. Tango la sar me genao ma de la sivanda. Sanga sanga la saroma di fanega la doa. Adoração des enchires. Tango la sar me genala. Aloasse meritenega la sarifenia do. Adoração des incidents. Tango la sar me gina fela o. De la fan de la sabre de divini. Artegine des incidents. Sabre de nifari. Artegine des inferieurs. Tango la sabre de nifari sano. Longa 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 longa. Harama sono hardara ina salku ya keshaleza. Songalia samena vida. Vida des impressions de farzenenga la dao. Tango la samena din. Adoração de verserie de nos salar. Elohim Adonai, Elohim Adonai. Tango la sarmegena vanda o mangela be. Robotique des incidents de farzenenga la daie. Tango la sarmegena la fao. Chimerase des incidents carim de nova e la wa. Wengela, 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 wengela. O farde no zembelanga idano. O tita é comigo já je wangirieneza. O tita é com você je wangirieneza. Quando la safari entrega nessa verando. Artegine des inferieurs de nova idana. Je ne vendre de garie somena va. Nabonye imbaraga sa. Mohaguruka niba ntaco bibatwaye. Fogela ngandora. Ineza we twarayibo. Oh Jésus. warakoze yesu Oh Bwana wa majeshi yupo nami. Mungu wa Yakobo yupo nami. Sitaogopa. Katika malisho ya majani mabichi Bwana hunilaza. Sitaogopa. Hakika hakika wema nafasi
hata mimi nitaka nyumbani mwa Bwana siku zangu zote. Buri muntu wese agiye gusenga abwira Imana ngo Mana murahari muvuge ngo amina. Haleluya. Ko mpaye numva twotanga haleluya imwe vyibuze. Mbere yuko tuja mu mwanya w'ivyifuzo reka dutanga haleluya imwe yo gushima Imana. Ishimangira ya mashimwe twashimye dutanga haleluya imwe. Niyo kubwira Imana ngo Ma tuguhaye cyubahiro turaguhimbaje. Aka karuru kumvikana imbere y'intebe yawe kubera ko ari wowe Imana yakoze imirimo n'ibitangaza. Hallelujah. Muzamura amaboko aheke hejuru mwese. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kubera ko Imana yakabije yagize neza irakabije. Katwongera irindiri. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mureke mbabwire hano hari ikirere cy'imbaraga. Hari ikirere cyo gutabara. Hari ikirere cya connection y'umwihariko. Uyu munsi ntugupfira ubusa. Uno munsi ntugupfira ubusa. Zamura amaboko yawe hejuru wongera uyimana icyubahiro. Uko niko dushoboye Mana. Mana we ushimwe Mana kuko iki ni ikimenyetso gusa dukoze kuri Mana. Mw'izina rya Yesu. Iki ni ikimenyetso dukoze ko wahaye Theogene inzu umugaragu w'Imana. Umushumba wamuhaye inzu tuguhaye icyubahiro. Mw'izina rya Yesu. Mana waduhaye urusengero dusengeramo tuguhaye icyubahiro. Mw'izina rya Yesu. Hari abo warinze kumugara tuguhaye icyubahiro. Mw'izina rya Yesu. Hari abo wahaye abana n'abuzukuru tuguhaye icyubahiro. Mw'izina rya Yesu. Hari abo wagiriye neza tuguhaye icyubahiro w'Imana. Mw'izina rya Yesu. Waratwimanye uturengera ku mabara nijoro tuguhaye icyubahiro. Mw'izina rya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mu mwanya wo gusenga tugiyemo ndashaka ngo umuntu asenge ku buryo bigera kuri iyi step. Icyambere usenge kugeza ubwo utongera kwibuka umuntu muhagararanye cyangwa uri ruhande rwawe uri gusenga. Icyo ni icyambere. Hari abantu bazasenga akaza asenga conscience ikiraho hafi ikirimo iramukontrola. Usenge kugeza ubwo wibagirwa umuntu muri kumwe kubera gusenga. Kabiri usenge kugeza ubwo amasengesho yawe agendera ku muvuduko Satani dashobora gukontrola. Aha handi wumva Satani nta kintu yokora ngo ahagarare imbere y'umuvuduko w'amasengesho uri murasenga. Atukuke baba mu. Hallelujah. Hallelujah. Gatatu usenge kugeza ubwo wumva ijuru ryamanutse rize muri wewe. Wumve neza Imana muri kumwe murahagararanye murimo muravugana mwegeranye kuko umuntu avugana n'umuntu begeranye. Kana usenge ku buryo wumva uri murarema ikintu kikabaho uvuga ikintu ngo baho wizere ko kibayeho. Uvuge ngo ikintu pfa wizere ko gipfuye. Uyu munsi uve hano hari ibintu byabayeho hari n'ibindi byapfuye. Turi kumwe. Hallelujah. Nimuvuge ngo ugiye gusenga ubwira Imana ngo Mana umwaka ugeze ku gise cya nyuma cyawe. Uyu mwaka ugeze ku gise cya nyuma nti wowe uvyaza ikintu kizandemera urwibutso ngahora mbyibuka. Uyu mwaka igise cya nyuma cy'uyu mwaka nikivyara ikintu ciza ku buryo nzahora nibuka ngo 2022 mu byumweru bya nyuma nabonye Imana intunguza ikintu hatungurana ndatungurana ikintu kiratungurana. Ese murabyizeye? Yego. Mwozamura ibiganza niba mwizeye. Wavugiriza Imana karurimba wizeye Imana nyiri. Bwana
Yesu asifiwe. Hallelujah. Muvuge ngo haleluya. Hallelujah. Hari umwana waje hano wo kuri Zion, asengera kuri Zion, aza kundeba hariya muri office. Ndamubaza se uraje ngo dusengere, kati banza usenge mushumba, nduva nta magambo mfite. Untangire gusenga, Imana iravuga ngo remakazi kareme, usenge ukareme. Ndavuze hari ahantu badepoje ati ntaho, hari aho utegereje ati ntaho, hari umuntu wigeze uvugisha ati ntaho. None ko mpaye numva tugomba ati senga. Turasenga. Ava hano aragenda ngo agere mu rugo, asanga umuturanyi yaje kubasura ari muri konje. Ngo ashike n'umuturanyi ufite company. Aravuga ati uyu mwana nta kazi agira, ati nta kazi. Iyi myaka yose nta kazi ugira mwana, ati nta. Nukuntu uri umwana mwiza waje gumfatira abana, ukandindira abantu, ukaba hafi y'abakozi kugira ngo abana banje batagira ikibazo. Ati rwose nta kazi. Ati ejo nta interview, nta examen, uze utangira akazi. Mureke mbabwire, isengesho nasenze kandi ndafite imbaraga, nuko nyine umwuka yarapfuye kunyongorera, naje ndaraza. Ndavuga nti Imana, uku kwezi kwa 11 igise ca nyuma cako rikimuhesha akazi. Nizeye ko igise ca nyuma cy'uyu mwaka cyo guhereza ikintu cy'umwihari. Hallelujah. Imana yacu ntibisaba isaha, ntibisaba iminota kugira ngo igire ikikora. Akaka yorema ikigara icyo umaze igihe usengera cyangwa kireze icyo wasengeye. Imana ifite imbaraga zo kukirema muri ibi byumweru bisigaye mbere y'uko umwaka urangira. Zamukubwira Imana ngo igise ca nyuma cy'uyu mwaka kinjarira ikintu gifatika. Mana y'imbaraga n'ubutware n'ubushobozi katika jina lililo hai. Kasira verde no. Rasheme desenferiere de non galasare pretende foia. Wanga ya sangone la table de servinerie to. Torena fa des ampresti che vede zombila. Longa zambi la cabre des inferiere. Longa de zambe la mande la cabre des zombila. Robotique des ingénierie fode la ma. Wama kawejari kirugi fatika. Kaila zambi la garde zambi la ngao. Donga zambre de li farie zongela ngao. Gemerde non è la zambre de li farie sobe. Arte des ingénierie fode la ngao. Artegine des insercheriri de non la vo. Longa zambi la cabre des inferiere. Longa la sarmeghinata la zambonia però. Roghi me des insercherisa nani allo zamà. Artegine des insidà de carte de verriere. Angolango zambi la cabra de sefinerie soba. Rotazione verseriere de los alarima idano. Ardre genefa milama e la sangone a vo. Ponga la sarme scenaria sabelonga. Roghe na fandale a sarmo. Wesme des incertitude des ingenierie vola. Wege a salari mai lambo la sarfanenga la tarierbo. Lisinarga Yesu Cristo. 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 Wagisewe. Wamakawe. Jari kindu gifatika. Wamakawe. Remi kindu gifatika. Wamakawe. Remi kindu kidasanzwe. Wamakawe. Remi kindu gifatika. Wamakawe. Beshaho. Wamakawe. Wagise chanyuma we. Beshaho mu izina rya Yesu Kristo. Mbaraga z'Imana isumba byose. Ubutware bw'Imana irenge byose. Natase natabaje mu izina rya Yesu Kristo. Remi kindu gifatika. Remi ishimwe ry'umwihariko. Remi kindu gifatika. Remi ishimwe ry'umwihariko. Wamakawe. Remi kindu cy'umwihariko. Remi ishimwe rifatika. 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 Demeri kintu cy'umwihariko. Demeri kintu cy'umwihariko. Demeri kintu cy'umwihariko. Demeri kintu cy'umwihariko. Mana Israel.
Israheli, Mana Israheli, Mana Israheli, Mana Israheli, Mana Israheli. Togelaka, Oterige de Gazola Kato, Kaina Gazola Kartofi, Shimele Garitazo de Fe, Acostação de Zombelangata, Tarise Metogadora Venegande la sabonia. Avegenia Gazola Artegene de Senfeni Garia Tromani Fau. Chambre de Senfineria de Belangaraza. Tangua la Sambre de Nifarieso Belanga. Netação de Mini Gadolaria. Wiragara, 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 wiragara. Wera salari masafani angawa. Tonga tonga la samila fondre de Brechene. Sangua la sarmegena. Arbrechene fende la baina. Preseni farisene galatari. Ishimwe ry'umwiharikoma kene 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 ishimwe ry'umwiharikoma n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu Yeganyesa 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 yeganyesa. Ola marse no fanganda la cambre de Sofine. La cime de se forterogare medena. Adonai Elohim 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 Adonai Sana wa mana we sana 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 Rema mwisinarga esurema mwisinarga esure kindugisha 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 Hashemer de novandela Profrede sempre chegaria sobre Arte de sanfinaria tromanita Angolango sambania das Tango ala sambre de nifarie sobe Castejine de sanfineria dola Torena fade barsenigarie sobe Longa longa sambilanganda la ca Tonga la sambre de niferie sobe Tango ala sambre de nifangela sa Hashemer de nonga la sambe nange Tangu ala zambi nanganda omando la fe Rafika yema desampression de verisene Tangu ala zambre de ni fargenesa edo Adoration de versterike de sengine Tangu ala zambre de ni fargano amba Tangu ala zambre de ni vergene Tangu ala zamarterike de verise Verse de versenenga la tariafo Arshene zandelanga Tangu ala zarbre de ni va Ya. Ngovuga ngo haleluya. Hallelujah. Tangaza kirabaye. Bwana Yesu asifiwe. Tukuzwe Imana iguhinduriye address. mw'izina rya Yesu. Iguhinduriye address uzovina ha muri Afrika. Kandi ni ubushake bwayo. Ni no mu mugambi wayo. Toke. Atukuke baba mu. Hallelujah. Imana ihabwe icubahiro. Iteka ryose. Yeme twotanga indi haleluya imwe vyibuze. Hallelujah. Mana we. To tanase. Kuri iki. Aksaro de David. Iyi haleluya ihamagara ikintu cyabuze. Iyi haleluya izana ikintu cyananiranye. Sefe. Iyi haleluya isenya umusozi wananiranye. Asraro de fakirode. Bwana Yesu asifiwe. Atukuse. Mani habwe icubahiro. Hallelujah. Gira umuntu mwegeranye ngo uyu mwaka urakujarira ikintu cy'agaciro. Uyu mwaka urakujarira ikintu cy'agaciro. Aradefese demoni gandia. Zanganda watawa zamera kaka. Fase de benitro. Tanga notawiti Ngora zambrega ni fai. Otasio teta rosa figasio de serdawi. Argenese de bonifende. Atimita nota osangando la 4 division.
Nasme ngendo la karsa fizadi. Asma ino ha. Muze hari umuntu wakugiriye nabo mwana. Nukuri. Yamwicaye ku mutwe. Yaramuvyukije nijoro ngo arangiza amwicara ku mutwe. Amwicara ku mutwe. Ico gituma umwana haribwa umutwe. Umwana akararibwa umutwe kandi nabi. Yamwicayeho. Agarme des ouvers. Carinotivo Professeur de Berzenengalada. Tawima mtakatana. Nimuvuge ngo itu. Charme des infinies. Agarme des infos. Barakasima. Forteresse des Wasimagendo infinies. lo sarta Namu fero. ya Yesu ilitiri. Wasimita ngambo ya kazi. Vise de barzene. Sarto se esta Musa muri biganza twayimana ishobora twese. Muze Sirasi ari he? Ikoti rye ntigyo kujamo ryambara uko rimeze kose. Ukure mu irya wambara iryiwe. Ikumwuka vuze. Hanyuma ibindi tuze kubimenyaga wambaye iryiwe. Bwana Yesu asifesa. Haleluya. Hari ibintu urambiwe udashaka ko uyu mwaka urangira bikiri mu rugo rwawe. Bite hanze. Zamuka bite hanze n'izina rya Yesu Kristo. Hari ibintu ndambiwe mu rugo rwawe. Ndagusohoye mu izina rya Yesu. Utaye hanze mu izina rya Yesu. Sohoka mu rugo rwawe. Sohoka mu izina rya Yesu. Vamo mu izina rya Yesu Kristo. Vamo mu izina rya Yesu Kristo. Sohoka mu izina rya Yesu Kristo. Argenese de Benifon de la Zai. Argenese de la Ga. Samura Sambre de Nifarie Sobe. Sohoka mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mwaka nturangira uri mu rugo. Ntabwo uyu mwaka urangira ukiri mu rugo rwawe. Ntabwo uyu mwaka urangira na n'urugo rwawe. Ntabwo uyu mwaka urangira uri mu rugo rwawe. Urasohoka mu izina rya Yesu. Sohoka mu izina rya Yesu. Sohoka mu izina rya Yesu Kristo. Ndagusohoye mu izina rya Yesu. Sohoka mu izina rya Yesu Kristo. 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 Va mu buzima bwanje, va mu rugo rwanje, va mu buzima bwanje, va mu kazi kanje, va mu itorero ryanje. Sohoka mu izina rya Yesu. Promana vandere zari merigeria. Aste genese de vori merigai. Sohoka mu izina rya Yesu. Sohoka mu izina rya Yesu. Va mu byumba byanjye. Va mu rugo rwaje mu izina rya Yesu. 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 Va mu bana baje mu izina rya Yesu. Va mu byumba byaje mu izina rya Yesu. Va mu rugo rwaje mu izina rya Yesu. Atukuke baba Mungu. Kene kubaha directive mwari mutararangiza gusenga. Sasa umuntu agasenga ngo va mu rugo. Oyaye. Uzugenda ugere mu cumba. Ubwira Imana ngo Mana hari ikintu iki cumba ni iki. Kubera ko abana barara barwaye inkorora zidashira. Ese niki gituma so tugera mu cumba ngakorora nkarwara nukubera iki? Kubera ko inza ndarandota nabi. Ikintu kiri muri iki cumba uyu mwaka nturangire kirimo gisohoke. Ugenda ugere mu mubiri wawe. Ubwira Imana ngo maze iminsi uyu mwaka urangiye numva hari amavunane runaka. Sohoka. Ugenda ugere mu bitekerezo by'umugabo wawe. Ugira ibyo umukuramo. Ugere mu bana ugira ibyo byose utehaza usohora. Ese birumvikanye? Yego. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hano nukwirwanaho. Umuntu utegereje ngo urumva ngo reka ngo baze kunkora nta ugukoraho buri wese karikoraho. Yego. Yego. Biro mwegeranye ngo ko ndikoraho. Papa. Zamuka n'izina rya Yesu Kristo nyiribihe. Sohoka mu izina rya Yesu. Romana vandera sambre de nigarie. Ardreshene vandera ga.
Tangu wala sambre deni ferie sobe. Tangu wala sambre deni fargene sayanda. Soka mizina rya Yesu Kristo. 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 Jahaze mizina rya Yesu Kristo. Tongala sari marizano dar derdo. Vara de nome la sala Romana fan de la sai Artesene de Sene Longa Samaria Valise de Bersene Galata Tardare de Ferza non Blagira Rotari Gene de Zombre Tango la Sambre de Sene Artesine de Service Rofostare de Meneva Arde no Fengelamba Tango la Sambre de Varieso Ardre Gene fan de Langa Tango la Sambre de Varieso Tonga la Sambre de Varie Ardre Gene san de Langa Soca Wazere mare de nonga la sambre de ni farie. Mubiri waje ni bisohoke. Ibiri mu matekerezo ni bisohoke. Ibiri mu rugo rwaje ni bisohoke. Ibiri mu bana baje ni bisohoke. Ibiri muri gahunda sohoka. Ibyabuze sohoka. Izina rya Yesu sohoka. Tangula sarmegira. Tangula sarmeginer de no. Tangula sambre de ni farisaro. Tangula sambre de ni kibaba mu. Haleluya mbere. Mane himbazwe. Icyubahiro. Bwana sifiwe. Atukuze. Uraho mama. Ne Rosefe. Yesu ashimwe. Ahabwe icubahiro. Muherutse kuryama mukiryama mutarasinzira. Mwumva ikintu cikubise ku nzu. Garize. Ku mabati cyangwa muri plafo. Hari ku mabati. Bari bazanye imirambo 3 hejuru y'inzu yawe. Kandi Mwizina rya Yesu. isemboliza ngo iyo mirambo ni harara ngo babasabe muri 23 ngo bizogeze muri juin 2023 ngo hari umuntu wapfuye wanyu ariko kubera amasengesho umuntu wabaga muri iriya nzu mubamo yasenze mbere yuko muyijamwo hari umuntu wabagamo arasenga atabaza Imana inzu arayiziririza ngo bagere hejuru y'inzu umurambo umwe urabatibuka umurambo w'umwana umwe uratibuka ngo utibuke bataha ahantu ntibishoboka barongera baragenda birananirana barongera baragenda birananirana kiriya mwumvise ni umurambo umwe wari utibutse bashakaga gushira hejuru y'inzu imirambo 3 kugira ngo bagusabe n'umwana n'abana ko ari Garize de Vendolanga. Telo. oya Baragazi. wewe ntibari ko bagusaba baza basaba abana bawe bombi n'umwuzukuru uwo murambo w'umwana wasemburizaga umwuzukuru kuvuga ngo uzumve ngo kandi wowe uzobeho ari kubeho umutima wuzuye agahinda Izina rya Yesu. Imana yarakwimanye yimana n'abana bawe Tala Sofe. Mohesi barashora musamwe ibiganza ye Muvugirize Imana karoro musamwe ibiganza atukukira bamu Haleluya binare. bwira abantu 3 ngo Imana yatwimanye izakomeza itwimanye Imana yatwimanye izakomeza itwimanye. Taratike de Zova. Argenese de Boniface Asekito. Notation des hommes la Hawaii na ka. Baragazima. Asetike. Trote de Fanso. de Zombilai Tango la sambre de ne farisene Shawito katokaranga. kandi uva kubwire mama urarinzwe Nukuri. uhumura Imana iri kumwe nawe Haleluya. urarinzwe humura Imana ihabwe icyubahiro Haleluya. Haleluya. urarinzwe humura Haleluya. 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 hari abantu bazaguma kukubaza amakuru y'umukobwa wawe ngo ese ameze ate ngo byagenze gute ngo afite iki ngo bimeze gute ngo uzoduhe nimero
ibiri uzubasubiza ari byo uzokomeza kubasubiza. Uzubabwira uti rwose ndahari nimumbaza amakuru kuko wowe kubera ibibazo wahuye nabyo ukabasigarana ari bato ntibitewe n'amasengesho ariko Imana irengera abapfakazi gahagara ku bapfakazi yakubereye Imana iguhagarara yaguhagazeho katika jina la Yesu. Imana ikurwanirire, Taraso Imana igutsindishirize, mwizina rya Yesu. Imana ikurwanirire. Roche Alkarizoke Nasife mondele gaye. Imana ihabwe icyubahiro, Otakize de Imana ishimwe hejuru, Imana ihabwe icyubahiro, Imana ishimwe hejuru, Imana ihabwe icyubahiro. Rangima Wairongera Imana ihabwe icyubahiro. Yeme mureke mbasabe buri muntu wese agiye kuvugiriza Imana karuru aho ijwi ryiwe rigarukira kubera imbaraga z'Imana no gukomera kw'Imana. Sema Bwana Yesu asifiwe. Yemewe dufite Imana. Dufite Imana. Tuna Mungu. Hari intambara ariko dufite Imana. Cyane. Abatwanga ni benshi ariko dufite Imana. Yego. Abaduhagurukiye ni benshi ariko hari Imana. Yego. Amagambo atuvumara ariko hari Imana. Yego. Abarozi ko bariyongera ariko hari Imana. Yego. Muzamuri Imana icyubahiro mwese. Bwana Yesu asifiwe. Kubera ko hari ibintu bimwe biza biresista abantu bagasenga hakagira ibintu biresista tugiye kongera dusenge. Yego. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uzufata ikintu ugicogoze ugiterure kejugunye hanze y'urugo. Ufata ikintu uterure ujugunye hanze y'urugo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tiwito toka sede zabi. Izina rya Yesu Na biema dezokaso. Hari umuntu usuje hano. Hari umuntu usuje hano. Umwuka avuze ngo tubaze dusenge. Bwana asifiwe. Askosive dezoshi. Hari umuntu usuje hano. Umwuka avuze ngo tubaze dusenge. Bwana Yesu asifiwe. Atukuse. Mama vuga ngo ndatabawe. Vuga ngo ndatabawe. Vuga ngo mu ijuru hari Imana. Ibikomeye ntaco byontwara. Mu izina rya Yesu. Taso. Eseride dezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mumeze neza yemwe. Yego. Haleluya Yesu. Bwira Imana ngo ma Mana. ibintu byose biresista. Shomida auza. Ibintu byose biza byikomeza bikikomeza byamenyereye kwikomeza no kwinaniranya. Imbaraga z'Imana zibicogoze. Ntabwo uyu mwaka bizorangira biri iwanje. Uyu mwaka ntuzorangira biri iwanje. Twotanze haro rimwe. Bwana asifiwe. Mwami Yesu. Twotanze haro rimwe yo kuba nk'ibicogoza ikaba nk'ibitatanya ikabimara imbaraga. Muzamuri shore c'Imana muzamuri imbaraga. Tatana mu izina rya Yesu. Amaboko aheke hejuru. Tatana. Atukuke baba. Agiye gushiramo inanga. Niyo dusenga buri wese ukunyeganye kubwira Imana ngoma ibintu bya resista amagambo bya resista uburyo nasenze iki gisirimba kibite hanze bisohoke bimvire mu nzu bive mu mubiri wanje. Twagiye Chogora mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Yesu we. Warakoze Yesu. Mwami Yesu. Soka
Mwami Yesu we. Uracuranze papa uracuranze Bwana Yesu asifiwe. Zari ryo pendo hano muze urabaza igiciro cy'iri pendo sivyo urigure nurangiza urijane muhira sivyo mbere yo koga mbere yo kurya mbere y'iki urivuze uko ushoboye uravuga ngo agasaku gasakuriza urugo rwanje kindwara ndagacecekesheje mu izina rya Yesu. Atukuke baba mu Atukusabire. yo kagakobwa kacu kaje disi ngwino hano mama we ko kananutse yemewe ariko bitangaza biragwira ma pole ma Bwana asifiwe sana Imana ihabwe icyubahiro. Atukuse agasaku gasakuriza umwana gaceceke ngiro mwegeranye ngo uwo mwegeranye mubwire ngo nawe agasaku kagusakuriza gaceceke agasaku kagusakuriza gaceceke subiramo mubwire subiramo gaceceke mu izina rya Yesu. sema we subizamo gatambaze ndivyinireho Bwana asifiwe. Haleluya. Mukwerekera hari hamwe se mwerekera hari. Tangera nga. Arte. Muzamura ibiganza mwese. Azoveni ya fona ngeni. Tema de changer madame. Bwana asifiwe. Atukuse. Aya marembo yinjira. Uyafate nka ya marembo yinjira mu rugo rwawe. Mu izina rya Yesu. Nimba umuntu yosenga inzu arimo Imana ikayiha ubudahangarwa. Yego. Abarozi bayizaho bakananirwa. Kuki twebwe ugiye kubwira Imana ngo ma amarembo yinjira iwanje no mu byanje aziririzwe n'imbaraga z'Imana. Kuko imbaraga z'Imana Izina rya Yesu. muri haleluya imwe uyitanga n'imbaraga. Yego. Bibiri iravuga ngo Abisiraheli ngo basiga amaraso y'abana b'intama
ku nkomanyirizo z'imiryango yego umurimbuzi yaza ngo agatambuka tongera nganda umurimbuzi nazaza agera iwawe Tambuka. nagera ku jawe no ku bawe Tambuka. asange bafite ubwishingizi mu izina rya Yesu. twerekere hariya Asovela. tongera nganda ai mwana wa damu cyatunyurirwa we bigezaho menya ko ari ubu tuwagiriwe ngaho nawe ikiwe nikiwatanze mwana wa damu cyatunyurirwa bigezaho menya ko ari ubu tuwagiriwe ngaho nawe nikiwe nikiwatanze bana watamu cyaturirwa bigezaho menya ko ari tuwagiriwe ngaho nawe ahangaha harasemboliza igikari cyo mu wawe hahandi mu bikoni hari uza woheregereza amasahani aho uza wanika imyenda imbaraga z'Imana ziyashira ubudahangara Mu izina rya Yesu. sake tota igirayo atukuke babamo Yesu. mani habwe icubahiro Ntabwo icubahiro. Carme de Change. fata ibiganza byombi by'umuntu umwegera tongera nganda ibiganza bibiri by'umuntu umwegera bandara 4 chez Vinaigre de sang. charme des envers shemtaoga ningando la kata tongalize mere de novanga sengewanga tejine des enveniga station méthode des agis Kelere gani ya kam na kinonge ya zobegeni ya vinci. Virgile ya kam na Tortache ngao. de Waina Bwana Yesu asifiwe Haleluya Yesu. ugiye kumusengera nawe agusengere ubwira Imana ngo Mana abamwanga mutuze gatoya abamwanga bakigambirira kumugirira nabi haje haboneka impamvu zibaca intege abamwanga bagiteraniye kugambirira kumugirira nabi haje haboneka impamvu zibacogoza zibaca intege bakiraho muri ico cicaro haje hahita haboneka impamvu zo gucika intege umusengere nawe agusengere mu izina rya Yesu Kristo Imbaraga bana z'Imana. Israheli we Uri Imana ifite imbaraga no mu ndamusengeye Imana mu izina rya Yesu w'i Nazareti. bazabona impamvu zibacintege ma. Cyubahiro ndamusengeye ni cyawe mwami Yesu. abamwanga Ndasenya ibimugose byose ku buzima. bakigambirira kumugirira nabi Imana Ndasenya ibimugose byose. uzubaca intege Hagaragara imbaraga zawe. tatani Imbaraga z'Imana. impamvu Waila zamani ya trage na farsa no Ndacecekesha imbaraga zose. Veneria zore de no Ogalonga sambia fare de nongelaisa Imbaraga zawe. Nesirtasio de borvenega la trauda ne Nerologi de farse ne belanga la tauna Ugotesha imbaraga zawe Mana. Tangu ala sarme de Imbaraga zawe ferse la ta zigaragara. Tardare de Mu izina sange rya Yesu. Sokite de bervene Imbaraga sange z'Imana. Twanga la sarme de ferse Teknologi de barsenega la taria so Hagaragara imbaraga Tonga la sambre de mi farie sobe abamwatuye Tonga la sambre de mi farie senega la Uratsinzwe taria mu izina rya Yesu. Aradere jenese de Hagaragara imbaraga jofre zawe Mana. ndamusengeye Imana Ndaseze mu Tangu izina ala rya Yesu. sambragi na fa Ndaseze mu izina Morte rya jene de Yesu. senfineri e so Ndaseze mu izina rya Dore na fa Yesu. de za ndamusengeye Ukora Imana ku buzima Protege de bwawe. sensida ndamusengeye Imana Gira icyo uhindura ku buzima ndamusengeye bwawe. Imana Mu izina rya Yesu w'i Nazareti. abamwanga Uri Imana ifite imbaraga n'ububasha. bagitekereza kumugirira Imbaraga nabi z'Imana n'ubuntu bwawe zigaragara. bagitekereza kumugirira nabi Hagaragara imbaraga zawe no gukomera kwawe. juremo impamvu Mana umugotesha Juremo imbaraga zawe. impamvu. Mana. juremo impamvu Imbaraga z'Imana.
Jurema impamvu. gacecekesheje Jurema impamvu. haboneka impamvu hagaragara imbaraga zawe ku buzima zituma bacogora. imbaraga z'Imana Zituma bacika intege. nibananirwe mu izina rya Yesu W'izina rya Yesu. nibatsindwe mu izina rya Yesu W'izina rya Yesu. nibatsindwe mu izina rya W'izina Yesu rya Yesu. nibacogore mu izina rya Yesu nibananirwe mu izina rya Yesu nibananirwe mu izina rya Yesu Asive. Trome Shima Yesu. hagaragara imbaraga zawe Mana basubiranemo murindisha imbaraga zawe Mana kubera ngewe basubiranemo ugenderere Mana Sema we. Bwana asifiwe. Atukuze. haleluya Yesu Agiye gushiramo igisirimba. Uze iryo ko turaritahana uzori nuko niba ngombwa uzogura irindi gurigurire muze ariko uritahana nturitange nturisubize ihangane muze uraritanze nuko ihangane. Asante sana. Bwana asifiwe sana. Atukuze. Mureke mbabwire hari ibintu byakoretse mu isi y'umwuka ntibigaragara n'amaso ariko birahari birahari. Urabyize mvugirize Imana Karuru. Atukuke baba mu haleluya Yesu mbibyeho iminota 5 ariko nimureke tube nk'abasirimba igisirimba cyo gupfundikira ibintu byose dusengeye hano. Buri muntu wese anyeganye guko ashoboye ni ugupfundikira ibintu byose byabereye aha ubipfundi ushiriho agateme Tena tosa. ngira Imana ngo Mana ndakwize. Ni wase va. Ha! Ngandora kara. inanga iki gisirimba ugiterura ucohereze mu bana mu bitekerezo by'abana mu migambi y'abana aho abana barara aho abana batuye aho bari kure yawe aho bari hose ubuzima bwawe ku kazi kawe. Iyi nanga bagiye gucuranga uyoherezeyo ivugane n'ibikuta byaho ivugane n'imyuka ihaherereye ivugane n'ibitekerezo bihari. Twagiye bari kwe papa Bana we bela taona sobe atukuke baba mu Bwana Persifa. amen Numvise hari amagambo garefeni two kwatura kuri uyu musaza. fresh madeza Genda hariya imbere y'akariya gakobwa kawe ko nakanyembaraga ariko uwo wibubu uri inyuma uneza mwegeranye muhagara erekera hano muze nawe genda hari imbere ya so coco gushobora sukuma wiki zara zagize imbaraga. Bwana Yesu asifiwe. haleluya Hari ikintu kimaze iminsi kiguhagaze imbere kigirire gutya Mwizina rya Yesu. sobe karme de sobe chaje vuga ngo ibwirize Ibwirize. vugana n'Imana yaje Vugana n'Imana yaje. vugana n'Imana yaje Vugana n'Imana yaje. mpizira ntambuke Pizira ntambuke. ntacyo mfana nawe Tacho mfana nawe. sindi mwene wanyu Sindi mwene wanyu. tituvukana Tituvukana. nta deni mbagirira Tadeni bagirira. mva imbere rero Viva imbere. va mu janje Va mu janje. va iwanje Viwanje. va mu banje Va mu banje. subizamo inanga